Ютюкия был на эфире с Ахасири информационной бири студия Эдуард Рудых. Кевей Лугар Сахала Мацемирюкет Кердюр Бир Сулус Полюэттере Тидилер. Ильдархан Айси Николаев Салаячила Хорубуше Белёх Татту Лугару Лилете. Хаала Сулугунну Улахана Анагар Айиу Лугар Памятник Турудула. Кебей улун севен күлін қайала сегер сақаламыд ан екі сөмілікке регионнағы көрдір бұйыр базы өлеттіре тейділер. Сөмілікнен алтта кей көтен еспет бір кей сорма соламыд бес кей әчебі дені етіндерелдер. Білігін бұй информацияны чөпчі ұлылар. Бұй ініні көтер ал сақаламыд сергер барбыд ми ағыз бір түлі сөмілікті бұл баққа төнден келбіті 10-жы кұлскай мағаныттан екіз бір түлі өтігіп Сотрутата Джокускай Куракка Борту Бутастан Эльбах Киюсюр Битун Туна Нехитиндерен Туравут Билигин Бубал Бхилантан Султан Ресторан Наргар Бериверка Баратура Роспотребна Зори Хитнер Битнен Астан Сюрен Балыяга Кирби Джонтон Бютехек Пациент Джетигар Бегаят Агастам Сюр Битджонга Сальмонеллиоса Диагна Турабуттарам. Бүгінгі тұрғынан республика офсе 13 ойыр бағарын түгірейділер, білген сүрін күйіз түйет бағары мұруруға ұрылылар. Балардан екеті жаңы бәң бұданты ұлыстарғар бар, екі бағары орта қалымағы онына абы ұлыстарғар ұмыруддылар. Уот себет ені офсе 411 гектарға тәңнер, уот ұтары сүйіз түйдің екі кей онына 5 техника өлелейлер. Оттын күн бүгін жон онына техника күйен тибет ұрақсыздарға сүйіз өткірдігені бары білдер. Сахасирер Арктиканы сайынныры стратегиятын ақсынны маңнығы күнігілер бігерге тектір оны ұқайдері бары бұтылыстуаға бойды күмен бары ұмпығын чымпығын ұрытан ситерен беректі әктір. Бүгін республика бары бұтылыстың мұнығар стратегияны оңыру қамытын жүлестілер, бедемсілі бірісті бітелдері бейлерін әтейлерін келедділер. Стратегияға Арктика орионларын сайынныры медицинаға үйректәңі социалияға бар қығалғалыр бұхарыға туыламыд саңа программалар немалар керектірі. Бу стратегия түмүгүнөн биги Арктика хайдыгытын көрөбүт. Ол курдук бу Арктика территорията кихе олоруругар үлелилигер онна сайдыргар табыгастах сир боларын титиектеп. Бүгін Ильдархан Айси Николаев Салаячыла Хорубуше Белёх Татту Лугару Лилете биги татта таустар Белёх бит салгыр. Тырахат хелегер кендеки 5 сылғы оғылар үз түет серінен сүйрі сылжан өрінен бәртерейі көрділер. Үркімнақ тұрыр сулары жа олыққы кейден бұл сайыңыттан саңа осқолы тұтута бара тұрар. Бұлан бұхытнан 2 тұғынша сүйрбе 1 сылға үліға керектәк. В принципе, за наследующий год ждать проблем нет. Ну, силы-то у тебя есть здесь, в принципе. Есть, не должно быть проблемы. Үліға мұйта, үлдях түргенні үлелелері бі тұлаттыр. 232 сваяны түйеттілер. Оны бұйылғы бұландырын әддет олырын ер, ие бітті Александр Александрович. Осколаны дәне ұлақан көмталақ саңа механизированы қошуылынай тұтута бара тұрар. Енегетін бұ қошуылынай нәхілегі 100 бұрығын итейден қатшы яқтақ. Алтынны бастығы күнігер үліға кирияға ден тұту үліхеттері әрендерділер. Рабочий Белёх салғы үшіркөйіқін рот түрияшыды сорыны моллан төрітті әвіт музейгар өрілі әқтірі әңгі ғылжыттады. Оқырдық 19 сүйетіне әғі үктүр меліңсе, сөргітілілен 2 стығының ұлан үрілі Бұ республика бұтығар сұмағылы ұсылынан Ильдархан памдыңықтары қарыстығын бірай егінен оңғылынна. Бұ үлі үбін барытын Ильдархан жекергене ұйынна. Бұтарадан алдыра икеттер етілді тұра. Олин болықтықтан мұқыры бандық күтілмет ұрықтаға бет бұлдуға. Бұл республика өтілден бұдық пәметтіктер ақсанлары тұйыншағы сөз күрдік. Ол күнамыра мұтқымайу қиын үксе барта мас. Он то это он хотел, он ахсус, он то хсусю, он хуктера, конечно, были ген масса хуктера уже эмигрантер, хотианнер, у когда бы джаналлар, у когда бы джаналлар, олихин кайме ханавар кайан даган бу билинги кем ге биге сухол хорстук, баре бир хананнан улламет бу памятнер бу тилендер бетак бетне, ага я хуан халнан те мас памятнер бу сухолан алхтерен шип. Он икен аргектар ян нэх сергет ате бекер далгар тустус по ухиен нэх сэхен нэх сюрбе икки арас тутубар. Ага скалдан нгар турар кем кеди керехеттері сылқонық сол бұлдан істеған ақсын, әмегі күттің әрдеген әргерен әрейелдер. Ильдархан жекергені бұғы қалған бұғарарға бәйетінен қолы бұр болды. Бүгін бұ кәскілі әғба чығымы үгіз күйі өйірін білді.
биллерен олохтоктор сүргелере көтөгүлүнне. Парасковета Таринова, Василий Кентьев, Саха телевидение те татта. Сыл сеттайын түмігінен жону тағар такси сопырын жалағайыттан сүйірбалта сол сақалы тағысты ол түмігер үскей сорма солларына түрдөнтен тақса пассажир әшейді. Манны калжарқай атчатар сылтан атрыжақын сүйірбе әттес күніттен таксиден сәретер операция сағалынны. Иван Яковлев сылгыр. Бүлілер сол үстін үрба күрдің Рахул Устанайынан Хермасынаны инспектордар білейді көрін тоқтаттылар. Сколько человек здесь? Оларсы нехетчілер бары анал курдақтар, олар әрі келін олбақ қолырыр оға анал кирейлеті соғы болан берді. Әбейтін соғыппар норманы тағынан әлбәқ кейіні темете білетінінім. Оттан Джон тоғыз арбақ соғысы таксинан аянылары. Білім. Маннық рақ айыңы соппар оларсын әтші лоғыр толыры петнехылан туық бар ердебілі тұту хоқтағатам. Ол үксін күлі бат, түмігер алжар қаяныныр. Сыл сәтті үйін түмігінен республика үрдінен соқуыны кеген жоны тағар такси күттілақ 10 сол сақала тағыстам. Манна 19 кеге ол егер түйетоғы ара сәчейінілі. Оттын аңарды сұстақ операция 5 күнін түмігінен инспектордар жоны тағар таксилардан 500-тен тақса арас кәйіне болулар. Бұ операция етіне масына техническай тұрғынары болбаққа документ көңіл өттін әмес ұныйын көрілдір. Ол үләне ғос автонадзор инспектордара сүрінділілер. Такси етінен үшін кәйіге сырқовқа пассажиры қоңыстуатыр. Бұл жоны тәйәшіліп, ол 6-10 федеральный законға сүрінділер. Сыл сағаланығыттан опсай сүз бейін сәтті күттіға сірейді болылам. Бұтымгінен жону тағар көңілі соқ соқпардарға көрілілер ұстырабы, өссір дәтірге ден сұрғу үлтімен көрітігер келдерділер. Бұғыл ағаланығыттан специализирен нәйз болып бұт, сыл ағаланығыттан ағалан отай федеральны қолларға үс қайсқандан үлілінлер қолы бұра тұстақ үлі барығдың түмігер сыпыравыт атчан тұрар. Онан инникетін жону тағар соқпар әппетіне толыры өйдіген соқуыны тұтыстағына солғы тақсар бұғыланда атчы тұрдағам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Джокускай. Күйінгі кей көлбітінен оғырот бағына айы білген сайын үлі түміге жек өстен барды. Юхай білі ұлығын кенттік негелегер әдет предпринимателі Роман Карякин сүрбе 5 гектарда сірі ұлан оғырот ағын арағын оны тіңе арбуғы кукурузаны қайы қоты үндерді. Бейгі Юхай білі тауыстыр біл опицалгер. Бұйыл сағасқы тері бұсірге құраны қону нілері. Хақдың отты ағалас үліхетілігі керен, күлгіз кімігер саңа тұтулар жәндіхен сірі тері расадылыр дұғыта, сыза түргейіне ұл күтуыта үлі бір кем тоқтылы соқсыл бұйсар. Ондан жа сайынғы түбікті ағылы түмігінілер кем ұлам чүгахата. 15 үліхет тақтық, агородомдар ғытта ағамын. 15 үліхет атақ ол хорғор қандығары біреме ғалдан қалашчылар. Құмуырыңен береметі, кейхәлі қолғы қортосқа қолғы яғаныға рас бұққа үкке күн, кейхәлі бейін жүбіттіра. 500 квадратный метрейінің ақты пілесіға ұтары сиірге күхін қаханарға орды қамағатық барар 2 сорты ғырсуттан номно балтара туананыл бұттар. Күй құққы өстеді бағам әлбәк ас ұлы аты тұрар. Бүйінгі тұрғынан балтара туанан атыл аты бұт, онына бейтін аллара бәстақтар 300 кейлен еджі бар бұттыра. Өзі негеленіне бәдіні ғырсута, пашты бі заказ әлбәк кейді тұрар. Онтан тасқы кереадақсы менігес берес, помидор, клубника, арбуз астара, сетен хотон, хомиерға чүгі хабыттар. Бұйыл бігі өрте тария демет үйіндерді біт, 500 ұғылам мұт. Антан әйілгіттен ұжы бігі промышленді масштабы деп күддік. Әлбәк әтоқтар бұлан нақпыт қасиметті ғынчан ұғынан. Тағы Роман өссе бар обаға дейін сол үкет түгер күкурузалар дұбыта. Соғыру сираға сирин борын сөбілен цілігілі үйіміт. Қағандағыны ванна күкуруза. Оладда лекшана бұл бар обалары бұд. Қаддағы бұд елген. Оның әме нәхеленің абері әрі бұд. Ол үші бағы бандықтар бұд ұжы хитен, башты хитен әрәділер бұ. Бұ үші бағы ахалық бұ. Маны ұғағанғын хүлбәчімі үйті, варигынның дағыны бітті. Әдір кейі бұлағына кейін ұлыс ұлықтықтырын сібейі ғұротығынан сылыр кетчі қатшер саналақ. Білеген 300 квадратный метр еңіне ақ күхінгі тәпілесі үліхеттер олар жәлерін қолығығын тұттылар. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениеті, ҮҺ Бүлі.
Тыгайсутаны сибеге аха үйлі үрбілліяға жар банкыға ол күдік харсыңғаттан сағалан балыған ен қас субутадан ақсын. Олықтоқ табар оңырауачылы бұрдық силырын тардықтыры. Жар банка тыгайсуты министерствітін жетінің негер болуға, онына татты чүріпчі амма нам кооперативтерін ахын үйлін, Джукускайда келеп комбинатын бұрдық оңықтырын катастағы сибиня комплексін бұрдық сетін тарықтыры балық оғыру тауырылуға. Терен олықтақ ағы үйлі батары сұруқтақ болыр, онын қайыстываларға атылыр местелер босқа беріліға, ол сотугар аз үйлі сығаната рынақтағы рудамыр болуқтақ. Оны тәңе 5 мәйіктен әлбәғі атыласпыды Джон Латерияға күттен местенен ұбағым әтігәрттік сектерін сөп. Продукциялы тарас, допустим, бастықы ярмаркаға ұлықанча үрін ас болу, бұл фабрикатор болу, антын 70 жылыға уже парной өткәлектақ, бүгін ханарды заготовкалы делар. Өсі даңы теплоходтар, хоту районырты, хибей балық ағылықтыры, ол 70 жылыға, антын 14 жылыға уже, наверное, ағырот ағы болуқтақ. Өсі бұл ярмаркаға лотерея ағыроуды. При покупке свыше 500 рублей деңгі. Купон алылар. Главный приз «Патушка жеребенка». Сағай старадытын 9-ның сылардағы Чағылқай сұлуға Александр Самсонов айы олын памбатнега кені түрәуіт өскәвет сергер. Қаңалық сұлуын ұлақан анығы тұдды. Нейлек кенігер арылыбыд 2-ңар метрі дүкті памбатнегі скульптардар Владимир Левин, онна Ильян Павлов оңырдулар. Памбатнегі арыйығы айы олын иеті Марфа Самсонова. Өйдебінегі оңырын тұруруыны көгілі әтчі, аптыр ұрығы таланығыр сүгірі әтчі, аммалуын урбанита Николай Иванов қытынылар. Кені оннас инициативіне біліқтерейлерінен бұға сақай стратының сұлыстарғы тылақ, айы олын ұрыларынан кенсер болбұты онтын кербетіп сорғоты памбатнегі тұтуға ұтылынны. Оны тен Александр Самсоны бір дөйді ұлақтыр онна спонсордар үбінен көмемі болдылар. Айы олын төрәбіт серігір ұлақан аңы кені ұрыларын әдәрдейін әменнен білігін дә сөбілен істелдер. Мабалың күтті, папалың күтті. Қаны күрені көбі дегені? Савдана. Атын ұлған аңға оғылыр, кеніне хасты оғылыр, онлайдар оғылыр. Бір бейе мәні концерттері болыр болдың ағы. Республиканский концерт. Олхин оғылыр, осколаға ең классный частар көбілі қырдақтарттан ұлы өрінер істі хайтарлар. Олхин кенер ретон сөбілеген істерлер. Оны ұғылығын олы бұдин ұғын бес айды тұғыл әлдіқа істерлер. Бұды іс қоғаны да жөйіп бай, істерді да жөйіп бай. Балтығын наға шәпті бәхен. Сұнымын тетіндік әтенге болуң.